Mae bore da, croeso cynnes I chi I roedfa bore yma, croeso arbennig os chi'n ymweld â ni. Mae'n dda cael eich cwmni chi gyda ni. Ni'n gweddio byddwn ni yn mwynhau cwmni'n gilydd, ond yn mwynhau yn fwy na hynny, cwmni'r arglwydd wrth I ni gyd addoli y bore yma. Emyr sydd yn arwen ni. Ni'n cofio am Gwydion hefyd. Mae Gwydion yn arwen yr oedfa yn pregethu bore yma yn St Mellons, ochr arall y ddinas. Ac yna mae paned yr olroedfa, cofiwch aros gyda ni am hynny, ac yna mae ysgol Sul i'r plant ag oedolion am cwarter I 12. Yn ystod yr wythnos wedyn, cwrdd-gweddi fan hyn fel arfer am cwarter I 8, cyfle I drafod emyn ar-lein gyda Wyn nos Iau am 8 o'r gloch, a bore coffi a fan hyn fel arfer am 10 bore dydd Gwener. Ambell I beth ychwanegol, mae Friends International yn dathlu 20 mlynedd eleni, ac mae yna gyfarfod arbennig yn Eglwys Highfields ar gyfer hynny ar dydd ola'r mis, ar unfed ar 10 ar 20 o Fai, neu 31st, os chi'n ddisgybl yn Glan Taf, neu wedi bod yn Glan Taf. A just I sôn rhywfaint am hynny, this year Friends International are celebrating 40 years of ministry. As part of this, we are holding a celebration event on Saturday, May 31st, to give thanks for God's faithfulness for 4 decades of international work in Wales. Os hoffech chi wybod mwy am hynny, dewch I weld fi, mae rhwng 10 y bore ag 1 o'r gloch. Mae yna siaradwyr gwadd yn cyfer Lindsay Brown yn un sy'n siarad yn y cyfarfod hynny. Castiad y mis wedyn, yn mynd at waith Lydia Adams, sydd yn Slovenia, yn gweithio gyda'r myfyrwyr. Ni'n gobeithio clywed mwy am hynny yn ystod y dydd heddi. Ac yna, jyst I nodi, mae Emyr yn mynd i'r bala fori tan ddydd Iau ar encil Gwynedogion. Cofiwch am y cyfarfodydd hynny dros y dyddiau nesaf, a bendith Duw ar Wynedogion yma yng Nghymru. Ac yna Sul nesaf, os dyw ei mynd, bydd Derek Adams gyda ni yn y bore a'r prynhawn, gan bod Emyr yn pregethu yn yr Eglwys Efengyledd yn Aberystwyth. Ac yna blaen rybydd, rhywbeth i'ch dyddiaduron, cwrdd aelodau nesaf ar y 10fed o Fehefin. Felly mae yna nos Fawrth, so rhywfaint y gwahanol i'r cyfarfod aelodau ni wedi cael yn ddiweddar. Nos Fawrth am 7 o'r gloch, y 10fed o Fehefin. Cofiwch am hynny, cwrdd aelodau nesaf. Ac yna, os dyw e'n mynd, bydd Emyr yn arwen I prynhawn yma eto am 5. Wel, dyna'r coeddiadau. Nyn ni droi a dechrau'r oedfa trwy weddio ar yr arglwydd. O arglwydd Dduw, ni'n diolch I ti bod ni'n dod at Dduw y bore yma sydd yn llawn gras. Duw tad mab ag ysbryd lan sydd yn hael ato ni. Ac I ni yn gweddio bore yma, byddwn ni'n dod felly yn wylaidd gyda dyfrondi. Ni'n diolch I ti bod dy air di yn llawn o enghreifftiau o bobl sydd yn dod ata ti, yn ddidwyll, yn gofyn am drygaredd, ac yn cael trigaredd yn hawdd i'w gael yn o ti. O Dduw, ni'n gweddio felly ti drigarhau wrthon ni y bore yma. Maddau ni bob bai yn derbyn di, a ni'n gofyn I ti ddyrchafu yr arglwydd Iesu Grist yn ein plith ni fel eglwys, yng nghalonau pob un ohono ni, ac ni'n gweddio trwy dy air di heddi. Byddwn ni'n gweld fe'n gliriach. Ni'n gweld mwy ohono fe. O, byddai'n addoliad ni bore yma yn deilwng ohono fe. Arglwydd glanhau ni. Paratoa ni nawr wrth ni ddod I ddaddoli di. A byddai ti cael y clod I gyd mwyn enw dy fab, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ni'n mynd I barhau I addoli trwy ganu emyn efo'n gilydd. Emyn rhif 701
yn y llyfr, ond bydd e ar y sgrin. Mae'r Emyr yma'n defnyddio darlun. Darlun o anialwch. Yn disgrifio'r byd yma yn bywydau ni, fel petai ni mewn anialwch. Yn gwynebu pob math o broblemau, pob math o bethau anodd. A falle mae dyna sydd chi'n teimlo ar hyn o bryd, fod bywyd yn anodd, yn galed, fel petai chi'n byw mewn anialwch. A be mae'r Emyr yma'n annog ni'n neud felly, a dyna pam i ni yma, bore yma, yw codi'n golwg. Codi'n golwg fyny i'r nefoedd, ac i orsedd Duw. Mae'r bennill gyntaf yn sôn am gorseddfa'n cyneull, lle mae Iesu wedi esgyn a lle mae ei waed. Y gwaed yna nath tywallt ar y groes, mae hynny yn erfyn drosto ni, yn rhoi bywyd i ni. A felly yn yr ail bennill ni'n clywed y gobaith nawr sydd dyn ni yw y cawn ni esgyn o'r anialwch. Un dydd ni'n mynd i gallu mynd ag esgyn i fod gyda Christ. A byddwn ni'n cael gorffwys. Ac bydd dim mwy o bechod a phoen. A byddwn ni'n cael gledda gyda Duw am byth. Ac yna'r trydydd pennill yn sôn am yr gorffwys tragwyddol yna. Pan fyddwn ni gyda Christ yn y nef. Byddwn ni'n gallu edrych yn ôl a gweld yr daith yma trwy'r anialwch a bydd ei gyd tu ôl i ni. Cawn edrych ar stormydd ac ofnau ac angau dychrynllyd ar bydd yr holl beth yna sy'n ein dychryn ni ar hyn o bryd. Ond byddwn ni'n saff, yn ddehangol o'i cyrraedd, yn nofio mewn cariad a hedd. Be chi eisiau gwneud pan chi mewn anialwch? Wel, nofio yn dyfa, nofio mewn dŵr. Ac y dydd yna bydd ni'n cael nofio yng nghariad Duw. Ond o'n i sefyll i ganu mawl gyda'n gilydd. Oh
Wel, mae'r darlleniad neu'r bore yma yn dod o'r Efengyl yn ôl Marc. Marc, penod 1. Dwi'n mynd i ddarllen o adnod 14 ymlaen. Ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar ddiwedd y benod, adnodau 40 i 45, lle ni'n cwrdd â dyn oedd fwy na thebyg yn byw mewn anialwch yn llythrenol. Ond o'n i ddod at hynny mewn moment. Felly, Marc 1, a dechrau'n adnod 14, dyma air Duw. Wedi i Ioan Fydyddiwr gael ei garcharu, daeth Iesu i Galilea, gan gyhoeddi Efengyl Duw a dweud, mae'r amser wedi ei gyflawni, ac mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edif ar hewch a chredwch yr Efengyl. Wrth gerdded ar lan môr Galilea, gwelodd Iesu Seimon a'i frawd Andreas yn bwrw rhwyd i'r môr. Pysgotwyr oeddent. Dywedodd Iesu wrthynt, dewch ar fy ôl i, ac fe'ch wnaf yn bysgotwyr dynion. A gadawsant ei rhwydau ar unwaith a'i ganlyn ef. Wedi iddo fynd ymlaen ychydig, gwelodd Iagof ab Zebedeis ac Ioan ei frawd. Yr oeddent wrthi'n cyweirio'r rhwydau yn y cwch. Galwodd hwythau ar unwaith, a chan adael ei tad Zebedeis yn y cwch gyda'r gweision, eithant ymaith ar ei ôl ef. Deithant i Gapernaim, ac yna, ar y Saboth, aeth ef i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Roedd y bobl yn syni at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Yn ei synagog roedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gweiddodd hwnnw gan ddweud, be sydd â fyny di â ni, Iesu o Nazareth? Oed ti wedi dod i'n dyfetha ni? Mi o'n pwy wyt ti, sanct Duw. Ceryddodd Iesu ef ar geiriau taw, dos allan ohono. A chan ei ysgytian a rhoi bloedd uchel, aeth yr ysbryd aflan allan ohono. Syfrydanwyd pawb nes troi a holi ei gilydd, beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. Mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau nefuddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Ac yna wedi dod allan o'r synagog eithant i di Seimon ac Andreas gyda Iago ac Ioan. Roedd mam yng nghyfraith Seimon yn gorwedd yn wael dan dwymin. Dywedasant wrtho amdani yn ddioed, aeth yn tai ati a gafael yn ei llaw a'i chodi. Gadawodd y dwymin hi, a dechreuodd hithau weini arnynt. Gyda'r nos a'r haul wedi machlud, roeddent yn dwyn ato'r holl gleifion, a rhai oedd wedi ei meddiannu gan gythreiliaid. Ac roedd yr holl dref wedi ymgynnull wrth y drws. Iachawdd ef lawer oedd yn glaf dan amrywiol abiechydon, a bwriodd allan lawer o gythreiliaid, ac ni adawai i'r cythreiliaid ddweud gair, oherwydd ei bod yn ei adnabod. Bore tranoeth yn gynnar iawn cododd ef ac aeth allan. Aeth ymaith i le unig, ac yno roedd yn gweddio. Aeth Seimon a'i gymdeithion i chwilio amdano, ac wedi dod o hyd iddo dywedasant wrtho, mae pawb yn dy geisio di. Dywedodd yntau wrthynt, awn ymlaen i'r trefi nesaf, i mi gael pregethu yno hefyd, oherwydd i hynny y deithim allan. Ac fe aeth drwy holl Galilea, gan pregethu yn ei synagogau hwy, a bwrw allan gythreiliaid. Daeth dyn gwahan glwyfus ato, ac erfyn arno ar ei luniau a dweud, os mynnu, gelli fy nglanhau.
a chan dostyrio. Estynodd ef ei law a chyffwrdd ag ef, a dweud wrtho, yr wyf yn mynnu, glanhau'r di. Yma dawodd y gwahanglwyf ag ef ar unwaith, a glanhawyd ef. Ac wedi ei rybuddion llym, gyrodd Iesu ef ymaith ar ei union a dweud wrtho, gwylia na ddwedi ddim wrth neb. Ond dos a dangos dy hun i'r offeiriad, ac offryma dros dy lanhad yr hyn a orchmynodd Moses yn dystiolaeth gyhoeddus. Ond aeth yntau allan, a dechrau roi'r hanes i gyd ar goedd, a'i deini ar led. Fel na alla Iesu mwyach fynd i mewn yn agored i unrhyw dref. Roedd yn aros y tu allan, mewn lleoedd unig. Ac eto roedd pobl yn dod ato o bob cyfeiriad. Amen. Diolch i Dduw am ei air. A ni'n mynd i gael stori'r plant. Nawr os yw'r plant eisiau dod ymlaen. Reit, so, ni newydd gael y darlleniad, a nathon ni gael stori am Iesu, yn mynd trwy'r wlad, ac oedd yna lot o bobl yn dod ato fo'n doedd. Okay? Lot fawr iawn. Oedden nhw wedi clywed bod Iesu yn neud beth? Helpu bobl? Beth arall? Chi'n dawel iawn bore yma. Os oedd pobl yn sal, oedd yn gwella nhw? Ac oedd nhw'n siarad am beth oedd pobl ddim wedi clywed am y blaen. Okay. So lot fawr iawn o bobl yn dod at Iesu. Ni'n mynd i glywed am un o'r pobl yma oedd yn dod at Iesu. A mae Emyr newydd allan amdano fo. Okay. Ac mae'r person yma gyda rhywbeth o'r enw gwahanglwydd. Rwy'n nhw'n gwybod beth yw hwnna? Gwahanglwydd? Mae'n salwch, ti'n iawn. A mae yna lot o pethau croen. Okay? So mae yna fiechyd ar y croen, a mae yn gwneud chi'n sal iawn, ac os chi ddim yn trin mae'n gallu gwneud chi'n sal. Okay? Ac efo hwn, os oedd person gyda gwahanglwydd yn cyffwrdd rhywun arall, okay? Oedd yn debygol iawn, falle bydde ti'n pasio y salwch yna ymlaen. Achos beth sy'n digwydd os oes yna rhywbeth budur fel arfer yn cyffwrdd rhywbeth sydd ddim yn budur? Beth sy'n fel arfer yn digwydd? Mae'n mynd yn fudur. Ac o'n i'n mynd i gael chi helpu fi ddangos hwn chydig bach, bore yma. Okay? So, fan hyn, gen fi babi bach. Mae newydd ddod allan o'r bath. Okay? Mae'n neis ag yn lan. Iawn. A dwi angen i rywun helpu fi i roi'r babi yn ei sleeping bag yn barod i fynd i gysgu. Okay, so rwy'n eisiau helpu fi? Mae yna un peth arall gen i fi ddweud. Ti angen bod yn barod i fod yn messy. Pwy sydd yn barod i fod yn messy hefyd? Achos dwi angen y person yma i helpu fi roi'r babi yn y gwely, ond efo rhywbeth ar dwylo nhw. Pwy sydd yn barod i gael bach o rhywbeth ar dwylo nhw? Rhywun? Hwns? Ti ddim eisiau. Els i'n mynd i. Ti'n mynd te? Mae gen ti ddewis. Gei di, beth yw ti eisiau? Ti eisiau sos gwlwch ar dy ddwylo neu sos brwn? Sos gwlwch? Ys da. So. Iawn. Rwbio hwnna dros y ddwylo di. Iawn. Fewn siw bod y dros y ddwylo di gyd. Yn ti, da iawn. Dangos ein pawb arall. Nawr, Elsie, dwi eisiau sgoffa ti. Mae'r babi yma newydd ddod o bath. Mae'r babi'n lan. Ydw i eisiau'r babi fynd yn messy? Rili na. So, wyt ti'n gallu rhoi'r babi yma yn y sleeping bag? Please. Ie? Ti'n gallu?
Just pick a fyny'r babi. Rhaid yn y sleeping bag. Done. Okay. Uh-oh. Uh-oh. Okay, reit. Edrych ar y babi nawr. Ydy'r babi'n lan nawr? Na. Na. Wel, na i helpu ti rwan. 10 munud. Ni wedi meddwl am hyn o blaen cael. 10 munud. Reit. Och, edrych dŵr fyna i ti, okay? Golchi yn y dŵr. Iawn. Nawr, pan mae... Rhywbeth sili i ddangos i chi. Pan mae rhywbeth bydyr yn cyffwrdd rhywbeth glân, mae'r peth glân fel arfer yn mynd yn bydyr. Okay? Iawn, dyna ti. Dwi wedi meddwl am popeth bod yma. Nawr te. Felly, mae gen i ni y person yma sydd gyda gwahanglwydd. Okay? A fel arfer, achos bod y person gyda gwahanglwydd, os ydy yn cyffwrdd pobl eraill, mae'n gwneud pobl eraill yn sal hefyd, be chi'n meddwl sy'n gorfod digwydd i'r person yma? Dim tytio. Okay, dwi ddim yn cael cyffwrdd pobl eraill. Dwi ddim yn cael mynd yn agos i'r pobl eraill. Dim yn cyffwrdd ei hun. Wel, ie, gallai fod cyffwrdd hun achos mae'n sy'n yn barod. Wel, ar amser yna, na. Oes rhywun, ydych chi'n cofio tipyn bach am lockdown a coronavirus? Ydych rhai yn chi yn, ie? Chi'n cofio beth oedden ni ddim yn cael wneud? Mynd te, allan, oedden ni ddim yn cael... Heblaw mae pobl yn y tŷ, oedden ni ddim yn cael mynd i roi cwtches i pobl, oedden ni? Ie? Chi'n cofio na? Oedden ni ddim gorfod aros i ffwrdd, felly Brian o'ch chi'n cofio. Wel, rhywbeth tebyg iawn gyda pobl gyda gwahanglwydd. Oedd pobl yn dweud, cer i ffwrdd, ni ddim eisiau ti'n agos at ni, mae rhaid ti fynd allan o'r ddinas, a mae rhaid ti ddim byw gyda ni. Okay? Nawr, y person ma'n sal. Be chi'n hoffi pam chi'n sal? Be sy'n helpu chi pan chi'n sal? Cysgu, okay. Beth arall? Cwmni? Falle rhywun... Sorry. Falle rhywun yn rhoi cwtch i chi, achos bod chi'n teimlo bach yn sal? Yeah? Ddim moddion, ti'n mynd offi moddion. Wel, bydd y moddion yn helpu gwahanglwydd. Bwyd, okay? Ond oedd y person yma, oedd yn gorfod bod ar ben ei hun. Os oedd gennych chi'r gwahanglwydd, fydd rhaid chi fod ar ben eich hun, so fydd eich siŵr fod bod chi'n drist ac yn sal ac yn unig. So dyma'r math o berson oedd yn dod at Iesu. Okay? Ac oedd e wedi clywed am Iesu. Oedd e wedi clywed yn pethau gwych am Iesu. Bod e'n siarad yn pethau oedd pobl ddim yn siarad am y blaen. Bod e'n helpu pobl. Bod e'n gwella pobl. Ac oedd e'n credu, mae Iesu yn gallu gwella fi. Felly mae e'n dod at Iesu. Okay? Nawr, be ni'n gwybod am Iesu? Ydy Iesu yn lan neu ydy yn fydyr? Ni'n meddwl am pa fath o berson. Mae e'n lan. Dwi ddim efo gwahanglwydd, okay? Ond mae hefyd ni'n gwybod bod e'n berffaith. Okay? Nawr, mae'r dyn gyda gwahanglwydd yn dod, a siŵr fod bod disgyblion o gwmpas Iesu, a fi'n dychmygu bod pawb siŵr fod yn mynd, o ne! Person efo gwahanglwydd! Cer i ffwrdd, person efo gwahanglwydd. Ni ddim eisiau ti ddod ato ni. Iesu, pa'n mynd yn agos ato fe, felly fydd yn gwneud ti'n sal. Felly dechrau gweiddi pethau arno fo. Cer i ffwrdd, bod yn gas. Okay? Be chi'n meddwl mae Iesu'n gwneud? Oedd Iesu'n dweud, na, mae'n mynd yn agos at y person gyda gwahanglwydd. Wel, na ni siarad am hwnna rwan. So mae'r dyn yma, mae'r gwahanglwydd, person gyda gwahanglwydd, yn dweud wrth Iesu, dwi'n gwybod bod ti'n gallu gwella fi os wyt ti'n barod i wneud. Os wyt ti eisiau Iesu, dwi'n gwybod, mae gen i fi ffydd, dwi'n credu bod ti'n gallu gwella fi. A chi'n gwybod beth mae Iesu'n wneud? O'n i wedi trio meddwl am trics wyt ti'n wneud hyn. Ond oedd Iesu'n lan. Okay? Ac oedd Iesu wedi mynd a cyffwrdd y person gyda gwahanglwydd, ac yn lle bod Iesu'n mynd yn fydyr, fel sydd fel arfer yn digwydd, oedd y person gyda gwahanglwydd yn mynd yn lan. A dyma'r afiechyd yn mynd i ffwrdd ohono fo. Okay, nawr, pam bod y stori yma'n bwysig i ni? Achos, dyn ni'n debyg iawn i'r person gyda gwahanglwydd. Dwi'n gwybod bod ni ddim efo salwch ar y crwyn, ond mae calon pob un ohono ni yn sal. Mae calon pob un ohono ni gyda pechod, a ni methu wneud dim byd amdano fo. Ni methu glanhau ni methu wneud yn well. Popeth ni'n cyffwrdd, popeth ni'n wneud, gan ni 2 lefel sos gwch yna, mae pechod dros bob beth ni'n wneud. A ni methu wneud dim byd amdano fo. Ond os ni'n credu yn Iesu Grist a gwybod bod o'n gallu gwella ni, yna mae o'n gallu. A mae o'n gallu iachau ni. So dyna 3 peth ni angen cofio. Ni angen gwybod bod ni'n sal, bod cael ni efo pechod yna fo. Ni angen gwybod o credu bod Iesu yn gallu gwella ni. A ni angen gofyn Iesu fel y dyn yn dweud, o Iesu, fi'n gwybod bod ti'n gallu iachau fi. Please achub fi. Okay, diolch am wrando.
Diolch. Ond ni'n mynd i ganu eto rhif 19 yn yr atodiad. Fod it o goniant cyflawn gyda'r dad cyn bod y byd. Oedd yn heiddi uwch dychymyg mawl angylion nef i gyd. Roedd gogoniant mwy ryfeddol pan ddibrisais ti dy hun. Duw mewn cnawd, yn yw'r arglwydd Iesu Grist yn dod yn ddyn ac yn mynnu gwisgo tywel gwasanaethwr dyn. Iesu wedi dod i'n glanhau ni. Ond yn ei sefyll i ganu eto efo'n gilydd. Gan ni air o weddi am gyda, nhw'n ni weddio. O, ddew ein tad, i ni am ddiolch i ti. Unwaith eto'r bore yma am yr arglwydd Iesu Grist a diolch yn arbennig am ei ostyngeidrwydd e. Fod wedi bod yn barod i ddod un plith ni. Ac i ei ganol brynt ni a mes y byd hwn. Arglwydd ni newydd ganu am Iesu yn golchi traed. Ac arglwydd, ni'n
rhyfeddu wrth feddwl am yr hanes yna, fod e'n golchi traed I ddisgyblion. Dad, ni'n diolch am yr hanes ni wedi darllen amdano y bore yma, fod Iesu yn ei ostyngeidrwydd yn mynd yn agos ac yn cyffwrdd a dyn y bydde pawb arall eisiau cadw'n bell oddi wrtho. Dad, ni'n diolch I ti am yr gostyngeidrwydd mwyaf yna, dangosodd yr arglwydd Iesu. Wrth ddod nid yn unig i'r byd ar ffurf gwas, ond dod yn ifydd hyd angau ar groes. A ni'n diolch fod wedi gwneud hynny, ein mwyn ni. A fod nawr wedi esgyn arglwydd, I fod ar dy ddeheilawd I o dad. Ac fel ni wedi canu yn barod bod I waed nawr, a'i aberth yn cael ei cyflwyno yn feunyddiol o foment I foment drosto ni. A felly rydyn ni'n gallu nesau at y sir bore yma mewn ffydd. Arglwydd, diolch dy fod ti wedi trefnu ffordd i'n golchi ni, i'n glanhau ni, i'n gwneud ni yn iawn gyda thi, a dod â ni nôl at ti. Arglwydd, a wneud I y bore yma, weithio yn ein calonau ni, os gweli di fod yn dda. Arglwydd, ni'n cyflwyno'r rhain I sydd yn dioddef ar hyn o bryd, ac yn gofyn y bydde di yn cysuro. Ni'n gweddio y bydd I'r ffaith, y ffaith fod Iesu ar ei orsedd, ac fod am ddychwelyd i'n dydd I fynd â ni i'r paradwys yna sy'n cael ei baratoi ar ein cyfer ni. Arglwydd, gad I hynny fod yn gysur I bob un ohono ni. Arglwydd, ni'n cyflwyno'r pethau hyn felly I ti, ac yn cyflwyno'n hunan I ti yn awr, ac yn gofyn arno ti drygarhau wrtho ni. Arglwydd, os ma ni, gellu ein glanhau ni, ac arglwydd felly ni'n dod ac yn plygu gerdd y bron yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n troi at air Duw, ni'n mynd I ganu o Cwmpawd 2, rhif 115. Pirang halon ni, gad i'n fod fel air ac arian gwerthfawr. Pirang halon ni, gad i'n fod fel air coedd. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll I ganu dyn gilydd.
Os oes Beibl gyda chi, fydd e'n help wrth i ni droi. Unwaith eto at y benod gyntaf, ni wedi dod nawr at ddiwedd y benod gyntaf yma o Efengyl Marc, a hynny yw, mewn ffordd ni wedi bod yn cymryd yn amser yn mynd yn ar y 10 trwy'r benod gyntaf yma. Ar yr un pryd, mae'r stori yn symud yn gyflym yn dydy. Mae yna lot o bethau'n digwydd mewn ychydig bach o frawddegau, stori ar ôl stori yn dangos i ni ryfeddod yr arglwydd Iesu Grist. Rheswm ar ôl rheswm pam ddylsa ein calonau ni fod yn toddi wrth glywed am y person ryfeddol yma. Yn gyflym iawn, ni wedi dod i weld, gobeithio, os ych chi wedi bod yma, gyda ni, fod y brenin yma, yr brenin Iesu, a'r deyrnas yma sydd yn dod ynddo fe, mae'n wahanol iawn i frenhinoedd a teyrnasoedd y byd yma. Ni wedi gweld bod ganddo fe ddilynwyr gwahanol iawn. Mae ganddo fe awdurdod gwahanol. Mae ei flaenoriaethau yn wahanol. A be fi'n gobeithio na ni weld bore yma yw fod ei holl agweddau yn wahanol. Yr peth mawr fi eisiau ni weld y bore yma yw gostyngeidrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Humility. Gostyngeidrwydd y brenin Iesu. Rhyw flwyddyn yn ôl, bron i flwyddyn, o'n i yn Llundain. O'n i mewn cynhadledd. O'n i wedi bod yn y cynhadledd trwy'r dydd, oedd wedi gorffen diwedd y prynawn, a ges i gyfle i fynd i wneud chydig o grwydro, chydig bach o sightseo. A felly, chymod, fel i chi wneud, o'n i'n cerdded lawr y mal tuag at Buckingham Palace. Ac o'n i ddim yn ei dalu fynd mewn, na dim byd fel yna, ond just wrth i fi gyrraedd y gatiau, dyma fi'n sylwi bod yna rhywbeth yn digwydd ar yr ochr, bod yna rhyw gar yn parcio yna, ar injan yn redig, ond ddim yn symud, a ni'n meddwl, oce. A wedyn, dyma fi'n gweld rhyw beics heddlu yn paratoi fynd, a dyma fi'n meddwl, mae rhywbeth yn digwydd, mae rhywun yn gadael. Pwy? So dyma fi'n aros. A, chymod, hynny yw, o'n i o fewn pellter i siarad o fod y cefn ystafell fan hyn i'r car yma'n pasio, a pwy oedd yna? Charles. Brenin Lloegr. A oedd e'n chwifio. Sa'n gwybod nath e chwifio to fi, y benodol, ond oedd e'n chwifio. Hynny yw, ges i fynd mor agos a hynny at un o frenhinoedd ein byd ni, ond dim pellach. Oedd e'n ei armoured car, oedd ganddo fe'r beiciau, yr heddlu, oedd y gatiau yn ein gwahanu ni, dim pellach. Dyna yw natur y byd, yn dyfe? Mae'n brenhinoedd ni, ein arweinwyr ni, ein arlywyddion ni. Maen nhw'n byw yn ei plastau, a'i palasau. Weithiau maen nhw'n dod i gwrdd ar bobl cyffredin, ond mae wastad yr security checks yna mewn lle yn does a'r holl beth eraill i gadw pobl yn bell i ffwrdd. Mor wahanol yw'r brenin Iesu. Mae ein brenin gostyngedig. Nid yn unig mae'n dod i'n plith ni, yn dod i'r byd yma, dod yn un ohono ni, yn dod fel gwas. Wrth gwrs, yn y diwedd, ni'n gweld e'n mynd i'r groes. A fi'n credu bod ni'n gweld y gostyngeidrwydd yna yn amlygu ei hun hyd yn oed yn y benod gyntaf yma o Efengyl Marc. Felly trowch gyda fi, y peth cyntaf fi eisiau ni sylwi arno y bore yma yw y gwahanglwydd. Y gwahanglwydd. Ni'n clywed yn adnod 40, daeth dyn gwahanglwyfus ato. Nawr, ni ddim yn gwybod yn union beth oedd yn bod ar y dyn yma. Fel arfer, ni'n cyfieithu gwahanglwydd fel leprosy, a ni'n meddwl am salwch penodol fyna, ond mae'r gair yma'n gallu cyfeirio at bob math o afiechydon heintus sy'n effeithio ar y croen. Okay?
Ond mae'r term Cymraeg actually'n helpu ni fi'n meddwl, y term gwahanglwyf, achos mae e'n rhyw fath o awgrymu doi effaith mae'r salwch yma yn ei gael. Yn gyntaf, mae'r salwch yma yn gwahanu y croen, yn dydy. Hynny, yn llythrenol, mae darnau o'r croen yn gwahanu o'i gilydd, mae yna ddirywiad ac os oes leprosi go iawn gyda chi yn y pen draw, mae hyn gallu arwain at aelodau o'r corff hyd yn oed yn gwahanu o'i gilydd. Mae'n beth ofnadwy, yn beth difrifol. Falle'n cyfleu ni yr effaith cymdeithasol. Gwahanu oddi wrth eraill. Ni'n darllen yn yr Hen Testament yn Leviticus, pennod 13. Yn cyfraith yr Hen Testament, beth oedd i ddigwydd pan oedd rhywun yn dioddau fel hyn o wahanglwyf. Leviticus 13, adnod 45. Mae'r sawl sy'n heintus o'r dolir hwn i wisgo dillad wedi ei rhwygo, gadael ei wallt yn rydd, gorchuddio ei wefus ucha a gweiddi aflan, aflan. Mae'n aflan cyhyd ac y bydd y dolir arno, mae i fyw ar ei ben ei hun, a hynny y tu allan i'r gwersyll. Dioddef o'r gwahanglwyf wrth gwrs yn rhywbeth ofnadwy o ran y boen a'r effaith arnoch chi eich hunan, ond oedd e hefyd yn eich gwahanu chi o eraill. Yn golygu bod chi wedi'ch torri ffwrdd o gymdeithas teulu a ffrindiau, a felly hefyd wedi'ch torri ffwrdd o'r addoliad cyhoeddus yn y deml neu yn y synagog. O'ch chi wedi'ch gwahanu mewn ffordd o berthynas gyda Duw. Fel y dyn yma, roedd rhaid aros tu allan, mewn lleoedd unig, yn dioddau ar eich pen eich hun. Sdim syndod felly, os bod y dyn triennus yma, wrth iddo fe glywed am Iesu, gŵr y gwirthiau, un yma sydd ar gallu i achau, mae e'n bachu ar ei gyfle, mae'n amlwg yn desbryd, nag yw e, daeth dyn gwahanglwyfus ato, ac erfyn arno, ar ei luniau. Yn yw, na gyd mae gallu neud, mae'n taflu hunan ar lawr o flaen Iesu ac yn dweud, os mynnu gellu fy nglanhau. Dwi ddim yn syndod chwaith fod y Beibl yn defnyddio'r gwahanglwyf fel darlun neu symbol o'n sefyllfa ni. Symbol o bechod. Gwrandewch ar y disgrifiad yma. Mi'n troi at llyfr y proffwyd Eseia. Pennod 1. Mae'r arglwydd yn rhoi neges fan hyn i'w bobl yn Eseia 1, i'r genedl. Adnod 4, o genhedlaeth bechadurus, pobl dan faich o ddrygioni, epil drwy gweithredwyr, plant anrheithwyr. Maent wedi gadael yr arglwydd, wedi dirmygu sanct Israel a throi cefn. I ba ddiben y trewyr chwimwyach gan eich bod yn parhau wrth gilio, mae eich pen yn ddoluriau i gyd a'ch holl galon yn ysig, o'r coryn i'r sawdl nid oes un man yn iach. Dim ond archoll a chlais a dolir crawnllyd. Heb ei gwasgu na'i rhwymo, mae ysmwytho ag olew. Fyna, mewn man eraill, mae'r gwahanglwyf yma'n cael ei ddefnyddio fel darlun o'n pechod ni. Mae un esboniwr yn dweud hyn, like sin, leprosy is deeper than the skin. It spreads, it defiles, it isolates, and it renders things fit only for the fire.
Chwyd ymhrofiad y dyn yma, y dyn trienus yma, ni'n cael golwg yn dyn ni ar effeithiau pechod. Pan mae person yn byw ei bywyd nhw mewn gwrthryfel yn erbyn Duw, pan mae person yn byw ei bywyd nhw gan roi ei hunan yn gyntaf, yn hytrach na dilyn y ffordd mae Duw wedi drefnu, mae'n ddinistriol. Fel gwahanglwydd, mae'n ein dinistrio ni, ein hunan. Ni'n gallu gwneud cawlach o bethau, yn gallu brifo yn hunan, a camdrin ein corff ein hunan mewn gymaint o ffyrdd. Mae'n ein gwahanu ni o eraill pan ni'n pechu, i ni yn gallu torri lawr perthnasau gydag eraill, ac yn fwy na dim mae'n gwahanu ni oddi wrth Dduw. Ni'n dweud weithiau yn dyn ni, fi'n teimlo yn frwnt. Fi'n teimlo yn aflan. Falle bod dim dych chi smoti ar eich croen, falle bod chi, diolch i Dduw, yn iach, yn gorfforol y bore yma, ond i ni gyd yn gallu gwybod beth yw hi, ond i ni i wybod fod na broblem yn ein calon ni. Yr gwahanglwydd yma o bechod sydd yn effeithio arno ni i gyd, a felly mewn ffordd ddylswn ni gyd y bore mewn fod gyda'r dyn yma ar ein gliniau ger bron yr arglwydd Iesu Grist yn pledio gyda fe os ma'n ni gellu fy nglanhau. Felly sut mae Iesu mynd i ymateb iddo fe? Fan hyn ni'n dod i'r ail bwynt, y glanhad. Y glanhad. Ni wedi gweld yn dod, Leviticus 13, oedd gwahangleifion, oedd cyfrifoldeb arnyn nhw i gadw pellter. Ond nhw fod i gweiddi allan, aflan i rybuddio pobl. Fi'n frwnt, mae rhywbeth yn bod arno i fi. Fi angen cadw pellter oddi wrthoch chi. Felly, petai chi'n gweld rhywun yn dod yn agos atoch chi oedd efo'r gwahanglwyf, sut byddech chi'n ymateb? Dyma'n anodd i ddyfalu, ydy e? O'n i'n cael yn asgoffa, o'n i'n trio meddwl am darlun, ac o'n i'n cael yn asgoffa o ffilm, weles i blynyddoedd yn ôl, yn siŵr bod lot o chi wedi gweld, Slumdog Millionaire, mae'n ffilm da o be fi'n cofio. Stori yw e am fachgen bach tlawd sy'n byw yn India o'r enw Jamal, a chi'n gweld hanes i fywyd a'r pethau rhyfeddol na ddigwydd iddo fe sy'n helpu i ennill Who Wants to be a Millionaire. Okay? Na'r cefndir o ffilm. Ond mewn un golygfa, mae'n olygfa horrible ond doniol, chi'n gweld y plentyn Jamal, a mae mewn toilet. Rhyw fath o toilet, yn yw shed yw e mewn gwirionedd, efo twll yn y llawr, ac yna toilet agored o dan yr shed yma. Mae yn y tŷ bach, a mae'n clywed sŵn. A beth yw'r sŵn yw hofrennydd, a mae pawb yn dechrau gweiddi yn sylweddoli pwy sydd yn yr hofrennydd yma yw Amitabh Bachchan, actor Bollywood enwog, arwr Jamal yw'r boi yma. A felly mae'n desperate i fynd i weld ond cyn bod e'n gallu mynd mas o'r toilet, mae rhywun yn cael drws, yn bloco'r drws, fe bod e'n methu dod mas, a dwi ddim yn gwybod beth i'n neud, achos mae angen gweld ei arwr e. A chi'n gweld yn meddwl be fi'n mynd i wneud, a mae'n edrych lawr. Ac mae'n cymryd yr unig opsiwn o dyfa, sef neidio lawr mewn i'r carthosiaeth, okay? Mae'n fel yn gwybod, horrible, ond a wedyn chi'n gweld wedyn, mae'r actor yma, mae'n diglanio yn yr hofrennydd, mae'r torfeidd yn dod o'i amgylch i gael llofnod ganddo fe, ac yn ansydyn, mae pobl yn dechrau symud i'r ochr yn gwneud lle i rywun i ddod heibio. Pwy yw wrth gwrs, yw Jamal yn ffrynt ni o'i goryn i'w sawdl. Ond nhw ddim eisiau mynd yn agos, dyna'r ymateb, ynddo fe? A dyna fel byddwn ni, siwr o fod wedi ymateb i'r dyn yma, sa eisiau dod yn agos. Aros mwy na hyd braich. Beth am Iesu? Beth am Iesu? Siwr mae e'n mynd i ymateb? Mae'r dyn yma'n dod ar ei luniau, mae ganddo fe'r ffydd rhyfeddol yma, mae'n sicr os i ti eisiau Iesu, ti'n gallu fy nglanhau, ond be mae Iesu mynd i wneud? Adnod 40. Act cynta mae wedi brofi ers blynyddoedd.
Ymadawodd y gwahanrwydd ag ef ar unwaith, a glanhawyd ef. Chwa, mae rhywbeth rhyfeddol fan hyn, rhywbeth hollol anisgwyl mewn gwirionedd fan hyn. Yn ôl y drefn Iddewig, nathon ni glywed ychydig am hyn yn y stori plant mewn ffordd, yn ôl trefn cyfraith Leviticus a'r cyfraith seremoniol, roedd yna rai pethau oedd yn lan, a rai pethau oedd yn aflan. Ac os oedd y ddau beth yn dod i gysylltiad, right, rhywbeth glân a rhywbeth aflan yn dod i gysylltiad a'i gilydd, beth oedd yn digwydd, oedd y peth glân yn mynd yn frwnt, yn cael ei contaminatio. Mae'n gwneud sens, dwi ddim yn sioc ydy e. Mae fel pan ni yn ein cartrefi ni'n paratoi bwyd, mae ydych chi chopping board, a os chi'n torri cig amrwd ar un chopping board, wel mae'n frwnt nawr, chi ddim fod i wedyn paratoi eich ffrwt salad ar yr un bwrdd, ydych chi? Na, mae'n frwnt. A mae rhywbeth gwahanol yn digwydd fan hyn, yn does? Mae Iesu, yr un glân, yr un ni wedi clywed amdano'n barod, mae fe yw mab Duw, yr anwylid, yr un sydd wedi gwrthsefyll temptasiynau Satan. Mae yr un glân yn cyffwrdd yn y dyn aflan. A beth sy'n digwydd? Mae'r un brwnt yn cael ei lanhau. Ni wedi gweld Iesu yn y bennod gyntaf yma yn cynnig gorffwys. Nawr mae'n cynnig glanhad. Mewn ffordd mae'r cwbl yn arwain at y bennod nesaf, lle bydd Iesu yn gallu cyhoeddi'n hollol glir, maddeuwyd dy bechodau. Bore yma, ydych chi wedi gweld y mes mae pechod yn ei wneud yn eich bywyd chi? Falle bod chi yn ymwybodol o'r gwahanu yna, bod chi wedi gwahanu falle'n llythrenol o aelodau o'ch teulu neu pobl o'ch chi'n ffrindiau gyda nhw, ac yn sicr chi'n ymwybodol bod chi wedi'ch gwahanu oddi wrth Dduw, bod chi ddim yn nabod yr arglwydd, bod dim perthynas cywir gyda Duw. Be chi angen yw eich glanhau. A mae'n y ffordd i gael eich glanhau. Y bore yma, mae'r arglwydd Iesu Grist fel petai yn estyn ei law ato chi. Ac yn dweud, rwy'n mynnu. Fi yn barod. Glanhau'r di. Fi yma, a fi eisiau cymryd i ffwrdd yr eogrwydd a'r cywilydd yna, a'r teimlad yna o frynt ni, a fi eisiau dy adael di yn gyfan. Yn gyfan. Sy'n gyfeir yn gynharach at Eseia pennod 1. Yr arglwydd yn defnyddio problemau croen fel symbol o bechod y bobl. Ond chi'n cofio siwr mae Eseia 1:18 yn mynd? Yn awr yn te ymresymwn a'n gilydd, medd yr arglwydd. Pe bai eich pechodau fel sgarlad, fe fyddant cyn wyned ar eira. Pe baint cyn goched a phorffor, fe ant fel gwlan. Ni ddim yn gwybod sut stad oedd ar groen y dyn yma, sut oedd e'n edrych, oedd e'n gyd yn goch, neu'n weidlyd, neu beth, ond yn sydyn iawn mae groen yn lan, yn wyn. Mae'r arglwydd yn cynnig yr un peth i'n henaid ni, ein golchi ni. Peidiwch amau hynny. Peidiwch amau hynny. Mae'r dyn yma, mae'n dod yn dydy, mae ganddo fe ffydd. Mae'n gwybod bod Iesu gallu glanhau, dwi'n jyst ddim yn siŵr ydy Iesu eisiau glanhau. Ond mae Iesu'n cael ei symud gan angen pobl. A mae Iesu yn ymateb i'n ffydd ni. A felly, os ych chi'n dod y bore yma ac yn ei geisio fe, yn dod ar eich gliniau ac yn gofyn iddo fe, fe wneith eich glanhau chi. Fan hyn ni'n dod at yr pwynt ola. Y gostyngeidrwydd. Y gostyngeidrwydd. A wrth gwrs, mewn ffordd, ni wedi gweld gostyngeidrwydd Iesu'n barod yn do. Mae'r ffaith bod e yna,
A ffaith bod e'n fodlon dod yn agos at y dyn o gwbl, mae'n gwneud amser iddo fe, yn siarad gyda fe, hyd yn oed yn cyffwrdd ynddo fe. Mae hynny'n ostyngedig yn dydy. Ond mae'n y fwy. Ni'n clywed yn dyn ni, mae Iesu yn rhybuddio'r dyn, adnod 43, ac yna yn dweud wrtho gwylia na ddywedi ddim wrth neb, ond dos a dangos dy hun yr offeiriad, ac offryma dros dy lanhad yr hyn orch mynodd Moses yn dystiolaeth gyhoeddus. Mae Iesu'n anfon y dyn, reit, paid dweud dim wrth neb, a cer i'r offeiriad i offrymu. Nawr, beth oedd yr offrwm yma? Wel, ni'n clywed amdano fe, ni'n neidio nôl nawr i Leviticus eto. Leviticus 14. Pan oedd rhywun yn cael ei iachau, ni'n clywed adnod 4, bydd yr offeiriad yn gyrchymyn dod â 2 aderyn glân yn fyw, pren cedrwydd, edau asgarlad ac isop a ran yr hun a lanheir. Bydd yr offeiriad yn gorchymyn lladd un o'r adar uwch ben dŵr croew mewn llestr pridd. Wedyn bydd yn cymryd ar aderyn byw ac yn ei drochi ef ynghyd ar pren cedrwydd, yr edau asgarlad a'r isop, yng ngwaed yr aderyn a laddwyd uwch ben y dŵr croew, ac yn ei deinellu seithwaith dros yr un a lanheir, yna bydd yn ei gyhoeddi'n lan ac yn gollwng yr aderyn byw yn rhydd. So, mae'r dyn yma fod i fynd at yr offeiriad mwyn cael cadarnhad cyhoeddus fi'n lan. Right? Mwyn gallu dychwelyd at ei deulu a'i ffrindiau, dychwelyd i'r addoliad cyhoeddus yna yn y deml. A be bydd yr offeiriad yn gwneud, ni newydd ddarllen, yw cymryd 2 aderyn. Lladd un, golchi'r llall yn y gwaed, ac yn agosod yr ail aderyn yn rhydd. Mae'r cadwch yna yng nghefn eich meddwl chi just am funud, okay? Na ni ddod nôl at hynny mewn moment. Mae Iesu'n dweud, cer gna hyn a paid a dweud wrth neb amdano fi. Okay? Mae Iesu'n gwneud hynny ar y degau, mae ganddo fe i amserlen a'i gynllun ei hun, dwi ddim eisiau tynnu sylw y rufeinied, sylw yr iddewon crefyddol, a felly mae'n dweud, paid sôn wrth neb, ond dyw'r dyn ddim yn gwrando, ydy. Dyw'r dyn yma methu helpu. Mae e mor llawen, mae e mor ddiolchgar, aeth yntau adnod 45, a dechrau roi'r hanes i gyd ar goedd a'i deulu ar led. Mae'n gorfod dweud wrth pobl. Ydy mae'n anifydd? Ac eto, chi'n teimlo bod e fel plentyn bach yn dydy? Just mor gyffroes. Dwi'n methu peidio a sôn, methu cadw cyfrinach. Mae yna irony yn does fan hyn falle. Oedd e fod i aros yn dawel, ond dwi'n methu. Mae Iesu wedi dweud wrth ni bod ni fod i siarad a dweud wrth eraill a ni'n cadw yn dawel. Ond tafaith am ni, beth sy'n digwydd, beth yw canlyniad hyn i gyd? Adnod 45, na allai Iesu mwyach fynd i mewn yn agored i unrhyw dref. Roedd yn aros y tu allan, mewn lleoedd unig. Ac eto roedd y bobl yn dod ato o bob cyfeiriad. Chi'n gweld beth sy'n digwydd fan hyn? Be mae wedi costio Iesu i lanhau y dyn yma? Iesu nawr sydd yn y lleoedd unig. Iesu sydd methu mynd yn agored i unrhyw dref. Mae fel petai yn cymryd arno fe ei hun canlyniadau gwahanglwydd. Yn ei ostyngeidrwydd, mae'r doctor wedi cymryd lle y claf. Mae'r brenin wedi cymryd lle ei was. O fel y 2 aderyn yna. Mae un yn marw, mae'r llall yn cael mynd yn rhydd. Mae'r dyn yma wedi cael ei osod yn rhydd o'i wahanglwyf ac trwy ffydd o'i bechod a canlyniadau ei bechod. Ond sut, be mae hynny'n mynd i gostio o yma Iesu yn mynd i farw?
Ni'n gweld fan hyn yn di ni calon y brenin Iesu, gostyngeidrwydd y brenin Iesu. Mae wedi dod i'n gwneud ni yn lan, ond er mwyn i hynny ddigwydd, mae'n gorfod cymryd ein aflendid ni arno fe ei hun. Mae Iesu fel yr aderyn yn marw, er mwyn i'n golchi ni yn lan yn ei waed a'n gosod ni'n rydd. Dyna mae Iesu wedi dod i wneud. Dyna fydd yn digwydd iddo ar y groes. Mae'n di dod ato ni, y rai sydd wedi'n gwahanu oddi wrth Dduw, er mwyn i'n cymodi ni gyda'r tad. Ar y groes, mae corff Iesu yn cael ei wahanu. Mae ddwylo, ei draed, a'i ystlys, a'i ben, a'i gefn, mae groen yn cael ei wahanu. Mae'n cael ei gosbi ac yn diodde. Ie, yn dod yn felltith, yn aflan. Er mwyn i ni gael glanhad. 2 gwestiwn dy fi, fyr iawn. 2 gwestiwn fi eisiau chi ystyried nawr. Gynta i gyd, pa frenin arall fas yn gwneud hyn? Pa frenin arall fas y mor ostyngedig â hyn? Credwch ynddo fe. Credwch yn hwn. Mae o werth e, mae'n heiddi e, mae'n deilwng o'n ffydd ni. Ail gwestiwn, os mae dyma siwr mae wedi'n trin ni, wel siwd felly ddylsyn ni trin eraill. Mae yna bobl mas yna sydd yn diodde, diodde'n gorfforol, diodde'n ysbrydol, wedi gwneud mes o eu bywyd nhw. Mae yna bobl sydd ar y cyrion yn y llefydd anial yn unig ac yn anghennus. Gallwn ni ddim i anwybyddu nhw. Gallwn ni ddim i osgoi nhw. Mae eisiau mynd at nhw a dweud wrth nhw am yr un yma sydd ar gallu i'w glanhau nhw hefyd. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu 2 gan. Syth ar ôl ei gilydd. Cyfle i ni i ymateb i be ni wedi clywed ac i ddiolch i'r arglwydd. Gynta o Grymawl 1, rhif 37, o'r nef y daeth fab di'n am. Hwn yw ein Duw, y brenin tlawd, fe'n geilw oll yw ddilyn ac yna emyn arall, rhif 670 o'r llyfr. Nawr ni sefyll i ganu. Even
wedi ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas o'r ysbryd glân, bod gyda ni oll o'r awr hon ac hyd byth. Amen.